shi mauhpa tsawra myit mi wa, yubak a mayam na nat lam rai. Ngai hpe htani htana tsang madu jaw ya, sumsing lam de ngai hpe mawai la. Du a tsawra myit wa, law htam la nga, kung kung kawng lam de shi, wudang hpai lung wa, wudang ntsa jen da, tsin yam ni hkrum sha, yubak lu ni yawng a malai tai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngwi pyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga htawn tsun na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Karai Kasang hkrung ai mungga hpe na la ga, shawng nnan nan ja chyum ga langai hpe shawng hti na nngai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 13 daw kaji 5, 18, shanhte kamsham ai myit n rawng nga ma ai majaw, dai shara e magam amu law law wa shi n galaw nu ai. Dai ni Karai Kasang hpe kap la kamsham ai hpung masha ni gaw, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai lam hta myit kraw lawang masin salum mahkra hte anhte kamsham nna shara jaw na grai ahkyak ai. Madu Yesu Hkristu hpe dai ni anhte shara n jaw ai, shi hpe n kam ai shara hta shi bungli n galaw ai. Dai ni Yesu Hkristu hpe shara n jaw ai kun dinghku hta shi bungli n galaw ai. Yesu Hkristu hpe shara n jaw ai amyu aru arat hta shi bungli n galaw ai. Yesu Hkristu hpe shara n jaw ai ni a shawng lam hta shi n woi awn ai. Dai majaw Yesu Hkristu hpe shara jaw ai ni a kun dinghku shi lit la ai. Yesu Hkristu hpe shara jaw ai asak hkrun lam hpe shi lit la ai. Yesu Hkristu hpe shara jaw ai amyu ting hpe shi lit la nna lam woi ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta Yesu hpe shara jaw na grai ahkyak ai. Yesu hpe shara jaw jang, dai kun dinghku galu kaba wa ai. Yesu Hkristu hpe shara jaw jang, dai amyu ting galu kaba wa ai. Yesu Hkristu hpe shara jaw jang, shi a kashu kasha, amyu matu mara, lamun latsa, jaw prat latsa n ga hkra Karai Kasang lam woi ya ai, galu kaba ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 21 daw kaji 22 kaw du wa shaloi, dai hta kaga kamsham ai myit hte nanhte hpyi mahpyi mahkra hpe nanhte lu la lu na maru ai da. Dai ni anhte kamsham ai myit hte Karai Kasang kaw hpyi ai rai yang, hpyi mahpyi mahkra nanhte lu la na re lam ndai chyum laika hta shi nan sakse dun da lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni gaw, Karai Kasang hpe kalang mi hkap la kamsham sai nga hte maren, si wa du hkra Karai Kasang hpe hkap la kamsham na grai ahkyak ai. Tinang gaw Karai Kasang kaw ap da magam bungli ni nga ai rai yang, aru law, i gaw byin na kun law, aru law, i gaw rai na kun law, ngu ai myit hte dai ni anhte n mai ai. Karai Kasang hpe kalang mi ap da sai amu bungli hpe htum hkra dai ni anhte kam ra ai. Karai Kasang hpe ap da amu magam bungli Karai Kasang lit la ya ai, n gawng dang na lam hpa n nga ai. Dai majaw Karai Kasang hpe kam hpa na grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe kam hpa amu magam bungli yawng hkra awng dang ai hta n-ga nna, dai ni anhte shawng lam mahkra hta shi lit la ya nga ai re. Ya dai ni, anhte chyum laika kaw yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu, mungkan ga kaw yu sa na shi, sasana amu bungli galaw ai. Karai Kasang a sumsing hte seng sasana amu bungli hpe shi galaw ai ahkying aten hta, lamik kumla law law shi madun ai. Si ai ni hpe jahkrung sharawt ai, myi mu ai ni hpe myi shamu ya ai. Oh, shi lahkawng ning sai htaw ai, shi sha hpe sai shangap kau ya ai, ndai ni yawng gaw, Yesu Hkristu shamai ya ai majaw mai ai gaw re, rai timung, shanhte makam masham wa grai manu mana ai na, n-gun rawng ai majaw rai nga ai re. Dai ni Yesu gaw gade shamai ya mayu timung, hkap la na wa nan n hkap la jang gaw, gara hku mung n mai lu wa ai. Dai majaw, shi lahkawng ning sai htaw ai shi sha mung, Yesu Hkristu hpe sa hkra ai hte yu mai mat wa, ndai gaw shi a makam masham a majaw shi hpe shamai la ai lam rai nga ai. Oh, manu mana ai na, shingma kung taw a num mu, Madu Yesu Hkristu hte hkrum jang mai mat wa ai. Ndai gaw Yesu Hkristu galaw ya lu ai ngu ai hpe kam ai majaw rai nga ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte Karai Kasang hpe kam ai lam hta myit masin kraw lawang mahkra hte kam nna grai ahkyak ai re ai, aru law ngu ai myit hte dai ni anhte n mai rai nga ai. Ya, Karai Kasang grai jai lang ai hpung up sha kaba langai mi nga ai. Laban nawku zuphpawng kaba shagu hta shi a lahkra maga de, machyi makaw hkrum ai ni, lagaw n kung ai ni, lata n tai ai ni, polio yoga hkrup sha ai ni, yawng gaw dai kaw dung ai. Hpung up sha kaba wa, Nawku ngut ai shaloi akyu hpyi shamai ya shaloi, lam n mai hkawm mi lam hkawm mat wa ai, daw hkrawng hte sa wa ni daw hkrawng n lang ai sha wa mat ai, ta htu leng hte htu sa wa ni ta htu leng, dai gaw htu hkawm baw leng kabai gaw ta na lam hkawm mat wa ai. Ndai shiga hpe polio yoga hkrup sha taw nga ma wa, polio yoga hkrum sha taw nga ma wa na ai shaloi, shi dai nawku jawng de shi grai sa mayu wa ai. Shi a kanu gaw dai nawku jawng de woi sa na re nga tsun dat ai hte, dai ma gaw grai kabu mat wa ai. Nawku jawng woi sa wa lam hta kanu hpe hpaw tsun ta, "Anu, ngai hpe chyehtap langai mari ya rit. Nusha hpa baw di na mi? Dai ni ngai nawku jawng sa shaloi, mungga hkaw ai sara kaba gaw ngai hpe akyu hpyi ya jang, ngai ni a lagaw mai mat na re. Ngut jang mari da chyehtap ndai kyepdin de din na ngai nta wa na re." Kanu kasha a makam masham hpe grai maw mat ai. Shaloi shan nu lahkawng kyepdin mari chyehtap mari dan na, nawku jawng sa wa shaloi, masha manu mana hpring chyat mat ai shaloi, nawku jawng n lu sa mat ai majaw, nawku jawng shinggan kaw na punghkum kaw dung taw ai. Dai ma de a chyehtap gaw punghkum a npu kaw tawn da ai. Hpung up sara wa mungga hkaw ngut ai hpang e shamai tsai amu magam bungli galaw akyu hpyi ya shaloi, masha yawng hkra mai tsai mat ai. Shi grai ba mat ai na, mawdaw de wa shaloi, dai ma hpe mu shaloi, grai myit shang sha mat ai. Shi a lagaw gaw n mai taw ai, polio yoga hkrup ai majaw, shi a lagaw mu hten mat sai. Rai yang gaw, lam mu n mai hkawm ma, chyehtap nnan bai taw re majaw, hpung up sara kaba wa dai ma hpang e sa wa na hta san ai. Ma e ndai chyehtap gaw hpa baw di na rai, hpa baw galaw na rai nga shaloi, dai ni mungga hkaw ai sara kaba gaw ngai hpe akyu hpyi ya jang, nye a lagaw ndai mai mat na ngai ndai chyehtap htap nna nta wa na nga shaloi, dai hpung up sara wa kajawng mat ai. Kaja wa shi kamsham ai myit rawng ai hte maren, hpung up sara wa akyu hpyi nga yang, shi a lasaw lasa ni nsen ngoi wa nna, shi a lagaw zeng Karai Kasang ningnan jaw ya ai. Shaloi dai ma gaw shi htap nna nta de wa mat ai. Shi a makam masham hpe hpung up sara wa mu ai, shi a makam masham hpe Karai Kasang mu ai, kamsham ai hte sa wa ai wa, kadai hpe mung Karai Kasang gaw kaman lila n dat dat ai. Karai Kasang gaw myit tawn da ai, shingran tawn da mahkra hpe Karai Kasang gaw jahpring tsup dat ya na, nang hpe kabu gara hte Karai Kasang wa shangun ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, tinang a myit makun tawn da lam ni, tinang a shawng lam ni mahkra Karai Kasang gaw akyu hpyi ap ga. Dai ni nang hpa baw ana lu ai, nang hpa baw ana nga ai, hkum tsang Karai Kasang hpe kam u, ngai mai lu na re, Karai Kasang n shamai ya lu, ana hpa n nga, Karai Kasang gaw yawng mayawng a Karai Kasang, yawng mayawng hpe dang di wa re, ngu hpe nang kam u. Nang Karai Kasang hpe kam ai rai yang, nang ana kaw na lawt lu na re. Karai Kasang n tsi lu ai ana, Karai Kasang n tsi shamai lu ai ana n nga ai. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw namdan e, n kawut ai, tsi e, n kasut ai, mai u, nga yang mai ai. Authority ahkun ana shi kaw nga ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe kam dan grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe kam ai wa asak hkrun lam galoi mung kaman lila n re. Ya, American mungdan hta byin lai ma wa sai mabyin nga ai. Donald Trump hpe sanat hte gap dat ai. Shi kaw n hkra, ndai gaw mauhpa shaman ai chyeju rai nga ai. Ndai tamada Donald Trump, gumsan magam Donald Trump a shingdu labau bai yu shaloi, manu mana Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa, Karai Kasang hpe kam hpa wa rai nga ai. Hpa baw tsun a ta, American mungdan hpe makawp maga na nbungli hpyen dap, lagaw hpyen dap, hka sanghpaw li dap nga ai da. Rai timung, Karai Kasang makawp maga ai kaman lila sha re. Dai ni anhte American mungdan ni gaw, asuya hpe n nawku ai, Karai Kasang hpe nawku ai, nga tsun ai. Mung teng nga yang gaw, American mungdan a gumsan magam galaw wa, mungkan hta mying kaba dik htum, oza lawn mu zung, ahkaw ahkang e, ana authority kaba dik ai wa rai nga. Nang gaw mungkan hta mying kaba dik ai wa re, ngu na tsun ai shaloi, hpa baw tsun ta? Ngai gaw mungkan hta mying kaba dik ai wa n re, mungkan hta mying kaba dik ai wa gaw Yesu Hkristu re, nga tsun ai. Dai ni Karai Kasang a hpung shingkang Karai Kasang hpe jaw ai shaloi, shi hpe sanat masum maleng gap timung, shi a bawnu kaw n hkra sha, Karai Kasang makawp maga ya majaw, na sha katsen mat wa. Dai ni ndai gaw mauhpa shaman ai chyeju, Karai Kasang hpe kam ai chyeju, Karai Kasang hpe baw tawn ai chyeju rai nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe baw tawn ai wa gaw, galoi hpang n hkrat ai Karai Kasang a makawp maga ai chyeju gaw lu la nga re. Dai majaw, dai ni na kamsham ai hpung masha ni gaw, ahkyak ai lam law law, Karai Kasang mungga hta tsun da lam law law nga rai tim, dai ni kamsham hpung masha ni matu gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang hte hkawm sa na grai ahkyak ai, ngut nna chyeju shakawn na anhte n mai malap ai. Dai ni nang hkrung nga lu ai Karai Kasang chyeju, nang shat lu sha nga lu ai Karai Kasang chyeju, kun dinghku dum nta masha ni hte hkum hkum mara nga lu ai Karai Kasang chyeju, madu wa hte rau nga lu ai chyeju, madu jan hte rau nga lu ai chyeju, kashu kasha hte rau nga lu ai chyeju, kanu kawa hte rau nga lu ai chyeju, anhte chyeju dum ra ai. Dai ni Karai Kasang jaw ya n-gun atsam hte ja gumhpraw tam la lu ai, ndai mung Karai Kasang chyeju re ai, dai majaw Karai Kasang chyeju ni hpe anhte n mai malap nga ai re. Karai Kasang chyeju hpe dum shakawn na grai ahkyak ai. Ya, Yangon Insein kaw e, hpung up sara galaw lai wa sai, sara kaba Tsing Mawng ngu ai wa nga. Shi a prat hta, shi a buga hpung masha ni di hkra yak ai, di hkra matsan ai. Shi a lahka gaw shata mi 4000 re ai, dai ten hta, ya chyawm shi gaw n nga sai sak 92 ning gaw Karai Kasang woi la hkrum sai. Shi a ging ap nawng lai wa sai, grai ap nawng lai wa sai Karai Kasang hpe tsawra ai. Asak mung kaba wa, hpung masha ni mung grai yak, shi a sha ni mung kawa hpe grai tsawra ai. Madung gaw shi Karai Kasang hpe hkrit hkungga majaw, kashu kasha ni mung kawa hpe grai tsawra hkrit hkungga ma ai. Shaloi gaw kawa hpe gaw, shanhte pyi n sha hkra na kawa hpe ai, u magyi de shat jaw sha ai, nga shan de shat jaw sha ai, dumsu shan de shat jaw sha ai, anga de jaw sha ai. Shaloi shi nawku jawng kaw sakse hkam ai. Karai Kasang gaw dai ni Tsing Mawng hpe u shan de shat jaw sha ai, hpang na bat bai du wa. Karai Kasang gaw dai ni Tsing Mawng hpe anga de shat jaw sha ai, Karai Kasang gaw bainam shan de shat jaw sha ai, Karai Kasang gaw dumsu shan de shat jaw sha ai, Karai Kasang gaw wa shan de shat jaw sha ai. Dai hpe nawku jawng kaw ayen na tsun ai hpe na ai kasha gaw hpa baw tsun ta? Aw, Karai Kasang jaw sha gaw rai nga tim, kasha myit su ai lam, kasha shakut ai lam, kasha tsawra na tsawra myit madu lam n tsun shaloi, kawa hpe shi shalu mayu hku rai nga, shaloi gaw kawa hpe akoi sin ai hku rai nga, kawa hpe jam jau mi jaw mayu na, "Awa, hkana pa sa ga," nga, kawa mung, "N mai ai, mai ai, Yangon ga ngu gaw, ya ti gaw lahkawng sha nga le i, ya anhte Sam mung Myitkyina hkan nga chyawm gaw, Nshung ta, Ginhtawng ta, Nnam ta ngu nga, Yangon gaw Nnam ta hte Ginhtawng ta ngu nga, manu mana, jan hte ja re u, lai ta ya shaga gak re gaw, u, jan chying chying nga gaw, kasha mamdan taw nga, kawa gaw hpa n chye galaw, yup dat yu, gleng dat yu, rawt dat yu re, shani 12 htu wa, kasha hpe shaga ga ma ai wa sha hpe kaw si wa sai, nga jang, "Aw, e, e, e," nga, kawa hpe shat wa shap ya, chyum wan mi hte dagawt na jaw ai. Karai Kasang gaw dai ni chyum wan mi hte sha, shat jaw sha shangun ai nga, shaloi shi dum sai, aw, kasha shi hpe kaya jahkrum ai lam, akoi sin ai lam, kawa hpe jam jau jaw ai lam, shaloi chye, shaloi shi akyu hpyi ai. Karai Kasang e, dai ni ngai hpe chyum hte shat jaw sha majaw, chyeju dum ai, chyeju shakawn ai, chyeju hpyi na shi shat sha, shaloi shi chyum hte shat sha shat n sha n shang hku rai nga, dai majaw shi gaw shat n kam sha shangut na, aw, ta kashin ya nga na, htaw hka lawng kaw kahte ai hka kaw ta sa shin ai. Dai wa she kaning na me kataw na galau dat ai, ga kabye dat ai wa, dai kaw wa, nga u hpraw kaba, urat hkan manga de rawt le wa, kaja kabu dai hpyi maga la na, he wa, kasha de nye wa, nga lu ai law maw maw, nga ka ngu nga shaloi, kasha mau kajawng wa dai, she si malap na daram marai mau mat ai. Dan e ginhtawng shaga gak, bang lai kaw na lung wa na lam mung n nga, zeti yin jahkrat kata na lam mung n nga, dan e hka lawng kasha, kaw hka kahte ai, hka lawng kaw na hka kachyi mi kahte ai kaw sha ta shin la, le na de mung hka mung matut dan, nang de mung hka matut dan de kaw wa me, nga u hpraw kaba, lu kabye galau la, lu pru wa, shaloi grai mau mat ai, dai majaw kasha hpe nga ju shangun ai. Kasha pyi dai nga ju na kawa a lam hpe myit na hkrit mat ai hku rai nga, aw, Karai Kasang magam gun ngu ni hpe gaw, n mai shut nga ga, Karai Kasang jaw sha nga ngu hpe, kasha grai mau mat ai. Laban shani bai tu, dai ni Karai Kasang mai kaja lam hpe tsun dan na, 26:7 Karai Kasang gaw, ngai lai ta ya, mamdan sa ai shara hta, ngai hpe nga jahkrung kaba hte shat jaw sha ai, nga shaloi kasha kalang bai kaya hkrum ai. Dai ni tsun mayu gaw, ndai Tsing Mawng ngu wa gade yak hkak ai hkying dan hta tim, Karai Kasang hpe shakawn lu ai wa rai nga ai. Shan sha ai ten hta mung Karai Kasang hpe shakawn ai, jum hte sha ai ten hta mung Karai Kasang hpe shakawn ai, ndai lam gaw mai kaja dik a lam rai nga ai. Dai ni anhte gaw lungseng pawk sha wa shaloi she Karai Kasang hpe chyeju lu shakawn ai. Aw, ja lu htu sha shaloi, payin lu shaw sha shaloi she Karai Kasang hpe chyeju shakawn lu, ndai hku n mai ai. Ndai hpung up sara kaba, Kayin hpung up sara kaba, Tsing Mawng zawn, a jum hte sha nga tim, Karai Kasang hpe anhte chyeju shakawn na grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam gaw, anhte a gun dinghku, anhte a asak hkrun lam, anhte amyu a matu hpa sum ai lam n nga, shakawn gungdawn ging ai wa hpe shakawn gungdawn ai gaw grai kaja ai, Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang grai myit dik ai. Dai ni myit dik ai kashu kasha hpe, kanu kawa ni galoi mung myit pyaw nna shaman ai chyeju jaw ya ai, lu malu pyi htawm jaw ai. Dai zawn sha dai ni hpan wa Karai Kasang chye wa ning chyang gaw, dai ni shi a matu asak hkrung na shi hpe shakawn shagrau ai kashu kasha ni rai yang, myit dik ai re ai majaw Karai Kasang grau htum ai chyeju jaw na rai nga ai. Dai majaw anhte asak hkrun lam hta, maigan lu pru yang she, shan shamai lu sha yang she, anga shamai lu sha yang she, wet si pyen, wet stu lu sha yang she, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hku n re sha, jum hte sha timung, nawhpu hte sha timung, jap htu hte sha timung, Karai Kasang hpe chyeju lu shakawn ai tai na lam tu grai ahkyak ai ngu nna, mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw nambat langai hta, Karai Kasang hpe kamsham ra ai, kamsham ai hta Karai Kasang hpe kamhpa na grai ahkyak ai. Kalang mi ap da sai magam bungli byin na re, ngu na kam da sai hpe, kam u, achyoi me, myen hku gaw achyoi me, Jinghpaw hku anhte manu mana e myit masin kraw lawang mahkra hte kamhpa lam rai nga. Dai majaw Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang mahkra hte kamhpa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni hpa na nga hkum tsan Karai Kasang hpang de sa wa, Karai Kasang yawng hkra galaw ya lu ai, yawng hkra shamai ya lu ai. Dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta myit masin kraw lawang mahkra hte tsawra nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ga, yak wa ahkying aten hta timung, lu su wa ahkying aten hta timung, Karai Kasang hpe malap ai ni tai nga ga law, ngu nna lu la ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga kadu mi hte n-gun jaw re, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.